Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ une recette tajriṭ yesɛan lxeḍra. Teḥwiǧem daki xemsa tmellalin, ay yewwan di lfur, plutôt. Teḥwiǧem daki xemsa tmellalin. Ad terwim akka. Ad as-ternum nnefṣ lkas uyefk. Nnefṣ lkas n zzit, nnefṣ zzit uzemmur, nnefṣ zzit sans goût. Yakk yiwen n lkas n lfarina, wezneɣ-t ufiɣ-t 200 gram n lfarina. Tura mi rwiɣ yakk isufar-agi, ad wen-d-mleɣ acu ara tuqmem dagi les épices, axaṭer ad as-d-rnuɣ lxeḍra mbeɛd ɣer da. Yiwet n tejruṭ n lqahwa n zɛiṭra, win ur tt-nesɛi ad yuqem zzeɛter, lemleḥ, yiwet n tejruṭ n dessert, ifelfel azeggaɣ, dagi nnefṣ n tejruṭ curcuma, ifelfel aberkan, yakk cwiṭaḥ n gingembre. Rwiɣ yakk dagi. Tura s anexluḍ-agi, aql-i rapiɣ-d dagi 200 gram n zrudiya. Rniɣ-d dagi 200 gram la courgette. Tura 200 gram, qrib u 50, qrib, ça dépend la forme-nsent. Tzemreḍ snat tilemmasin, tiḥebbuyin, ma tesɛam lmizan, weznet. Ma ulac, snat n tḥebbuyin tilemmasin cwiṭ akka, labas bihum. Ad ternum ad trapim tlata n tfednin n ticcert. Ad ternum yiwet n tebṣelt, ad tgezmem akka, gezmeɣ-tt di tsirt-agi ufus. Yiwet n tebṣelt-agi, wezneɣ-tt, ufiɣ-tt 200 gram i teswa, i tewzen. Voilà. Ad ternum 300 gram n lbaṭaṭa, ad trapim daɣen akka, s werqaq, mačči azuran-nni, mačči d arqaq-nni n waṭas. Atan s waki, waki d ameqqran, yella werqaq n waṭas, mais d alemmas-agi. Voilà. Waki d alemmas, yella umecṭuḥ akin n tmecṭuḥt. Donc, deg ulemmas-agi, ad trapim yakk lxeḍra. Ad ternum yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus. Ad ternum ad trapim 200 gram ufermaǧ. Tura ad rwiɣ kullec. Ma t-rwiɣ yakk akka, ad ddmeɣ amul, ad s-uqmeɣ udi, tdehneɣ. Atan tura dehneɣ yakk le moule-agi. Ad smireɣ yakk anexluḍ-agi. Ad t-ssuɣ. Ad t-ssuɣ yakk akka. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-rapiɣ cwiṭ ufermaǧ. Mačči obligé, win ur nesɛi ara ayen ara yuqem usawen, maɛlic. Atan tura râpiɣ afermaǧ, ruḥ ad t-rreɣ ɣer lfur, ad t-teǧǧem ad yeww, ama twalam iran-ina yakk d izeggaɣen wwan, yewwa lqaɛ, ad as-tceɛlem usawen i wakken ad yizwiɣ daɣen, ad yeww ciṭṭaḥ usawen daɣen. Tura ma yewwa, ad wen-t-id-ssufɣeɣ ad twalim. Atan tura yewwa, yuɣal d azeggaɣ ukessar wala usawen. Ad wen-d-bḍuɣ tura amurṣu. Atan amek i d-yusa, ɛemmreɣ-am-d amurṣu. Bnin, yeččur les vitamines. Voilà, ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi un commentaire ddaw la vidéo. Samḥet-iyi ass-agi ṣṣut-iw yebbeḥbeḥ, lliɣ ḥusseɣ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.